الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، صلى الله عليه وسلم. Baadiŋ misilimoolu mennu be ɲiŋ beŋo to, i be maabeeriŋ i hakkiloo niŋ i jaatoo la, aniŋ mennu te maabeeriŋ jaŋ, mennu bi naa kumoo moyi la, m be kontondiroo futandi la bee ma. M be Ala tentu la subhanahu wa taala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le taa mu feŋ wo feŋ ti meŋ be duniyaa kono, a ye n daa puru ka a batu. Wo batoo kono wo lemu ka kuu kendoo miira, ka ŋaniya kendoo tandi, ka baara kendoo tandi, ka kuu keɲooyaa tandi. Niŋ wolu bee kafuta ɲoŋ kaŋ, jika kendoo ka soto wo le la. Niŋ wolu maŋ kafu ɲoŋ na doroŋ, jikoo ka ŋayibe le. Niŋ jikoo ŋayibeta, diinoo ka lanjuru le. Niŋ diinoo lanjuruta, moolu ka diinoo le tooɲi, i buka moo tooɲi meŋ ye a tinna diinoo lanjuruta. Woto, m be Ala tentu la subhanahu wa taala, m be Ala kiisoo niŋ neemoo daani la ka a jindi kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, a niŋ a kafuɲoolu aniŋ moo wo moo bulata a la taaraŋ siloo nooma. Ka sali kiilaa ma sallallahu alaihi wasallam, kiilaa Ala la joo meŋ a ye a parendi a ye, wo bi jee le, feŋ te wo baayi la. Woto ka sali kiilaa ma, wo lemu ka i faŋo hakkiloo bulandi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ye a sasi meŋ na, a ye meŋ ne dii a la puru a ye a naati moolu ye, puru moolu ye baluu wo la ɲiŋ kamma la i la duniyaa baluwo si diyaa, a si tiniye soto, i la alkiyaama baluwo a si diyaa, i si joo soto. Kaatu feŋ wo feŋ niŋ a ɲanta tiniye soto la, a ɲanta joo soto la, feŋ wo feŋ ɲanta joo soto la, a ɲanta tiniye le soto la. Moo buka kuu ke kenseŋ ke wo ɲaama ko a diyaata i ye ka a ke wo ɲaama. Woto wo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niŋ n ko n na salaama, n ka a daŋ sallallahu alaihi wasallam daa la. N na a kata wo maarii meŋ too mu Muhammad ti sallallahu alaihi wasallam, meŋ ye a loŋ ko Ala ko a ye ko, n na ite le kii, n na i ke sababoo ti puru hiinoo niŋ balafaa niŋ kandoo aniŋ baluu ɲiimaa daafeŋolu ye, feŋo bee. Wo koolaa wo maariyo naata a jayi, a ko a ye ko n kalita i be jikoo meŋ kaŋ a nafaa warata baake le, a ka moo kundaa samba ɲaato le. Woto moo wo moo ye i faŋo sumaŋ baŋ fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jikoo hani domandiŋ na loo soto jee le baŋ fo m maŋ a soto jee baŋ. Bari m baadiŋ misilimoolu, a balafaa warata baake, m be jamaana koleŋ baa le to. Fo misilimoolu ka taa kiilaa la taaraŋ siloo la le baŋ, jikoo la karoo la baŋ, fo n ka taa taaraŋ siloo la diyaamoo dammaa le kaŋ baŋ? Woto n na a kata baake niŋ diyaamoo dammaa loŋ, n na taa baaroo niŋ jikoo la. Alamaa Ala ye m bee ke wo joŋolu kono. M be saatee alkaaloo kontoŋ na baake. M be almaamoo kontoŋ na. Wo koolaa m be n na ustaas baa kontoŋ na Muhtar Sambu, a looɲaa, a niŋ a kafuɲoolu bee, ustaasoolu niŋ ticaalu meŋ bee be ɲiŋ saatee kono. Mennu ye a loŋ ko itolu la baluwo ye a dii ka moo le dedaa. Niŋ i lafita hadamadiŋo dedaa la, i buka kodoo dii a la, i ka londoo le dii a la. Niŋ i ye londoo dii moo la, i ka a dedaa le. Niŋ i ye kodoo dii moo la, i ka a yandandi le. Ali n na jaŋ moyi baake. Niŋ i ye londoo dii moo la, i ka a la mooyaa timmandi le. I ka a samba Ala le kaŋ, i ka a samba baluu ɲiimaa le kaŋ, i ka a samba jika ɲiimaa le kaŋ. Niŋ i ye kodoo dii moo la, i ka a yandandi le, sako moo miŋ ye a loŋ ko wo kodoo a maŋ a loŋ a sotota ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna niŋ n ko n na moo dedaa fo n si londoo dii a la. Londoo duŋ diyaamoo siyaata kuwo to, bari a be looriŋ pikali kiliŋ ne kaŋ. Wo lemu jika ɲiimaa. Niŋ londitiyo jikoo maŋ ɲiiɲaa, a ka ke karannaa le ti. Niŋ karannaa jikoo maŋ ɲiiɲaa, a ka ke bandiye le ti. Bandiye duŋ moo te jika ɲiimaa fo la wo la. Wo le ye a tinna misilimeyaa bee be looriŋ jikoo le kaŋ. Alamaa Ala ye m bee ke jika kende moolu ti. Baadiŋ misilimoolu, m be ustaasoolu niŋ ticaalu bee karandi kontoŋ na. Musu kundaa meŋ be maabeeriŋ aniŋ dindiŋolu bee la wuluulaalu bee kontoŋ na. I ye n sasi kacaa meŋ na, niŋ wo nte nte faŋo la ustaas baa fele siiriŋ bala, Imam Sheikh Al Ustaz Ibrahima Jammeh, a dammaa ye n wasi le nuŋ, niŋ ŋa a loŋ ko a be jaŋ nte faŋo te futa la, m be lanjuroo ɲiniŋ na. A fele siiriŋ beŋo to, m be a kontoŋ na, m be kerekeroo ke la a ye. Moo kendoolu ka loo teŋ ne. I buka dulaa juubee, i buka a juubee miŋ ye kili ka Ala la, jee maa je a bota fo Gunjur ka naa i danku jaŋ. A maŋ naa feŋ na fo ka naa Ala ye. N ka ɲoŋ suutee teŋ ne Ala la dookuwo kono, a maŋ diyaa. A ŋaniŋo siyaata, moo wo moo ye a miira ŋaniŋo ti jee, ka i faŋ neenee le. Bari wo ŋaniŋo niŋ a ye i soo, a ye i dimiŋ bii, sooma wo ŋaniŋo si ke noo fulaawa ti, miŋ ye a loŋ ko a seeroo be diyaa la. Alamaa Ala ye n juwa a la. Bari misilimoolu ye, n si sii miŋ na, diyaamoo te jamfa la, wo loŋ musoo, niŋ a miira musoo la looɲaa. Dawrul Islam fi. Na? Musoo la looɲaa aniŋ musoo faŋo la musuyaa, wo kummaayaata ɲaadii le ka moo kundaa dedaa ka a juubee niŋ Isilaamoo ɲaa kesoo la. I ye a loŋ wo mu buuɲaa baa le ti, ku kacaaniŋ, a kuliyaata baake musu kundaa ye. Jamaana wo jamaana, niŋ i lafita jamaanoo la ɲaatotaa niŋ a la beteyaa, aniŋ a la jikoo la ɲiiɲaa loŋ na, i ka musu kundaa le juubee. Kaatu musu kundaa, ate loŋ karambuŋ foloo ti miŋ ka moo dedaa. Niŋ musu kundaa dedaata, a ka moo kendoo le dedaa, dindiŋolu, dindiŋo ka waatoo miŋ ke a niŋ a baa, a niŋ a baariŋ musoolu, a niŋ a faa niŋ a kotoo kiliŋ niŋ a doo kiliŋ buka wo ke. Woto yaara faŋ jika foloo, suuteeri foloo, londi foloo, taamanseeri foloo, musoo le ka wo dii dindiŋo la. Duŋ dindiŋolu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka moo kundaa dedaa. Wo le ye a tinna i taata daa wo daa, saatee wo saatee, i ko i ye ko wo saatee keebaa le siyaata a dindiŋo ti, i si a loŋ ko jee imma musoo le dooyaata futuwo maŋ siyaa, wa imma dindiŋolu ka faa le biriŋ dindiŋmaa. Bari miŋ mu daaɲaa ti, dindiŋolu le ɲanta siyaa la keebaalu ti. Wo le ɲanta ke la daaɲaa ti. Wo le ye a tinna hani yiri jiyu kiliŋ, a ka diŋo miŋ wuluu, wo le ka siyaa a yiroo buloo niŋ a jamboo faŋo ti. Woto Ala la kuwolu, niŋ ŋa i koroosi Ala la daafeŋolu to, m be a loŋ na le ko kuuraŋo be laariŋ bundaa miŋ to. Musu kundaa niŋ ate dedaata doroŋ, dindiŋ kundaa dedaata. Woto musoo la loodulaa foloo foloo a la mooyaa kono, wo loŋ musoo ɲanta a loŋ na ko Ala ye a daa, a ye a ke musoo le ti. Ali na jaŋ moyi baake de. I ye a loŋ ntolu bee fele, i ye miŋ daa, i ye a ke kee ti, i ye doo dedaa, i ye a ke musoo ti. A ka munta ko Ala ye n dedaa ɲaamiŋ, a ye doolu ke moo fiŋo ti, a ye doolu ke moo koyoolu ti. Bari ite la baluwo kono, i buka a kalamuta ko i baloo be findiŋ, ko moo koyoo fanaŋ buka a kalamuta ka a koyita le, fo niŋ sonkoo keta i ye ɲoŋ neŋ. Wo tumoo le n ka a loŋ ko ɲiŋ finta walla ɲiŋ koyita. N na baluwo fanaŋ kono, miŋ mu musoo ti, a ka a loŋ ko musoo le mu a ti, bari musoo ɲanta ke la ɲaadii le moo kundaa, jamaa jamaa a ka fili musu jamaa la le. Wo le ye a tinna Ala a ye i daa miŋ kamma, ite foloo foloo i ɲanta soŋ na wo le la. Wo le ye a tinna ɲaamaati miiroo miŋ be duniyaa bii, moo ka wuluu a musumaa, a ko a ye taa, a ye londoo la dookuu doo bi jee, a ye bo musuyaa to, a ye taa keeyaa to. Walla moo ye wuluu a keemaa, a ye taa doktoroolu ye a dookuu, a ye bo keeyaa to, a ye taa musuyaa to. Parce que wo maarii kuuraŋo le be a la, ate maŋ soŋ a daaɲaa le la. Niŋ moo maŋ soŋ a daaɲaa la, i ka ke kuu le ti i maŋ ɲaŋ na ke la miŋ ti. Woto musoo la loodulaa foloo moo kundaa kono, a ye soŋ ko a ye a dedaa duŋ musoo le mu a ti. Niŋ musoo sonta ɲiŋ na doroŋ, i be a je la le ko Ala ye a daa ɲaamiŋ na a la musuyaa kaŋ, wo bee a ka a ke le a buka bataa. Bari niŋ i ye i daa musoo la, bari i ka i faŋo je ko ite mu kee le ti, hani niŋ a tara ite jaatoo mu musu jaatoo le ti, bari i hakkiloo ka ɲiŋ dii i la ko kee la semboo le be i bulu, woto wo waatoo fitinoo be naa moo kundaa kono. Duŋ i ye a je ɲiŋ noŋ dulaa foloo ti musoo ɲanta miŋ loŋ. Niŋ musoo sonta ko Ala ye a dedaa, a ye a ke musoo le ti, wo le foloo mu bundaa foloo ti musoo ka soŋ daamiŋ ko Ala loŋ mansoo ti miŋ ye ate dedaa. Kaatu biriŋ a ye a dedaa, a maŋ a fo a ye n ke musoo ti, a maŋ a fo a ye n ke kee ti. A ye a ke musoo le ti, a diyaata ate Ala ye, duŋ a ye a ke daliiloo le kaŋ. Parce que a bi naa bula la dookuwo le la, dookuwo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta hadamadiŋolu tu la ɲiŋ duniyaa, fo luŋo miŋ Ala lafita ka duniyaa kiitaa, wo loŋ ka wuluu. Kaatu moo nene maŋ a moyi kee ka wuluu. Bari musoo dedaata muŋ na, ɲiŋ kamma la hadamadiŋo la noonoo, hadamadiŋo si kana baŋ duniyaa foloo, fo waatoo miŋ Ala lafita a ye baŋ. Wo le ye a tinna futuwo te daamiŋ, moolu ka dooyaa jee le. Wo le ye a tinna ɲaamaatiyaa miŋ be duniyaa, kee niŋ kee la futuu, musu niŋ musu la futuu, muŋ na wo be saatee miŋ to, kullii si ke noo wo to baŋ? Niŋ kulliyee maŋ ke daamiŋ, moolu be dooyaa la, niŋ moolu duŋ dooyaata, niŋ kuuraŋo naata, a be moolu bee faa la le, ko siisee kuuraŋo ka siiseelu faa ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa musoo be a loŋ na le ko musoo le mu a ti, Ala ye a daa wo le kamma. A maŋ a daa ka a fo musoo le mu a ti, a ye a naasindi le de, walla a ye a darajoo jindi kee ti de, hani. A ye a daa kuu le kamma, wo le mu muŋ ti, musuyaa la dookuwo moo kundaa, puru ka moo kundaa yiriwandi, aniŋ ka moo kundaa dadaa jikoo la, a ye a dadaa wo le kamma. Wo le ye a tinna musoo, a la buuɲaa Ala la daafeŋolu kono, a warata baake le. Bari sarti musoo ye a loŋ jumaa le mu musoo ti. Musu jamaa bi jee, maŋ a loŋ miŋ mu musoo ti. Parce que musoo la lombaliyaa ko ate mu musoo le ti, wo le ye a tinna i ka musoo ɲaadaa la ɲiiɲaataa, i ka a nataal, i ka a ke kayiti baa bala, i ka a deŋ siloo kaŋ. Maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi le baŋ. Musoo la loŋ ko ate maŋ a la lombaliyaa ko musoo, a maŋ ke musoo le mu a ti. A ye a tinna musoo ka a bala kenseŋo ke, a ɲaadaa la ɲiiɲaa, walla a baloo la ɲiiɲaa, i ka a nataal, i ka a ke kayiti baa kaŋ, i ka a ke siloo kaŋ, i ka tuloolu niŋ marsandiisoolu nataaloolu ke a koto, ɲiŋ kamma la moolu ka a saŋ. I ye musoo ke marsandiisoo ti. Kaatu musoo maŋ a loŋ ko musoo le mu a faŋo ti. Wo le te duniyaa bii baŋ? Wo le be faariŋ saatee bee kono, Brikama faŋo bee be wo ɲaama. Wo le ye a tinna ɲiŋ kummaayaata baake, misilime musoo ye a loŋ ate mu muŋ ne ti, Ala ye a daa muŋ ne kamma. Kee niŋ musoo bee kaaɲanta Ala la daaroo to le. Wo le ye a tinna Ala ko m maŋ jinoo niŋ hadamadiŋo dadaa feŋ na fo ka ke nte Ala ye joŋo ti. Ala la joŋyaa kotoo mu muŋ ne ti? A la yaamari miŋ ye a loŋ ko a ko i ye a ke, a be i nafaa la, wo ke. A ko i kana miŋ ke, a be i toora la, a tu jee. Woto musoo la loo dulaa foloo mu miŋ ti, a ye a loŋ, a ye soŋ. Ka feŋo loŋ, i ɲanta soŋ na le, wo le ye a tinna londoo. Niŋ i ko londoo mu semboo ti, wo semboo dookuuɲaa i ɲanta wo le loŋ na, ɲiŋ kamma la semboo si i nafaa. Musoo la musuyaa la semboo, a ye soŋ ko musoo loŋ, Ala ye a daa wo le kamma. I bi naa a je la niŋ a ye wo loŋ doroŋ, too miŋ bee tuta jee a ka sooneyaa. Musoo la loo dulaa fulanjaŋo mu miŋ ti, wo loŋ musoo ɲanta londoo soto la baake. Niŋ m be musoo la kuwo kacaa la moo kundaa kono, a te ke la tiliŋo ti naŋ daa tiliŋ musoo dammaa la n ka a fo a ye musoo, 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 hani. Kaatu musoo ka wuluu baa niŋ faa le bulu. Duŋ wuluulaalu mu fula le ti, kiliŋo mu kee le ti, kiliŋo mu musoo le ti. Woto yaara faŋ kee kundaa fanaŋ ɲanta dadaa la le, janniŋ m be a fo la musu kundaa ye dadaa. Kaatu Ala ye ɲiŋ fuloolu le dadaa, niŋ i kafuta itolu le ka diŋo bondi. Wo le ye a tinna musoo la londoo kummaayaata jaŋ ne. N ko, ate loŋ karambuŋ foloo ti misilimeyaa kono, hani moo kundaa mooyaa kono. Wo le ye a tinna hani niŋ i taata kooma domandiŋ sanji 50 kooma, hani moolu miŋ te misilimeyaa kono, ali la koroosiroo ke baŋ, doolu be baluuriŋ ne hani bii, wolu la dindiŋolu jikoolu be ɲiiɲaariŋ ɲaamiŋ. Kaatu i be dindiŋolu kuluu kaŋ jikoo le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko Ala ye i daa ɲaamiŋ, miŋ ye a loŋ ko i wuluuta daamiŋ, wo jikoo le buuɲaata jee, jikoo miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye a moyi i si a fo a beteyaata le. Woto, musoo la loo dulaa fulanjaŋo mu londoo le ti. Bari musoo te wuli la noo ka taa faŋo ye londi ɲinoo la. Moo kundaa, kee kundaa le ɲanta musoo karandi la. I ye a je niŋ musoo karanta doroŋ, kee ka karaŋ ne. Niŋ kee karanta doroŋ, dindiŋolu bee ka karaŋ ne. Kaatu kee fanaŋ ba, keelu silata kuu kiliŋ ne la musoo la kuwo to. I ye kee wo kee je a silata kuu kiliŋ ne la, a la musoo la londoo ye wara ate faŋo ti. Kee te duniyaa miŋ lafita wo la. Parce que niŋ musoo la londoo warata kee ti, kee ka a miira ko musoo ka a la hakoo loŋ ne ka tambi ate ti. Woto i ye a je wo dulaa to niŋ musoo maŋ taa hakiloo la, wo buŋo buka diyaa noo. Londoo ka semboo le dii. Wo le ye a tinna musoolu la londoo, londoo kotoo maŋ ke ko ka a fo masalan ka taa karambuŋo to doroŋ ka Angalee kaŋo fo, walla ka Araabu kaŋo fo, hani. N ko londoo ka jikoo le dadaa, kulloo kono aniŋ bankee. Kaatu Ala ko i la ko jamfa kuu ɲawundiŋo la, miŋ lankenemata aniŋ miŋ kulloota. Bari a ko i ko kana fula kafu Ala ma. Woto ɲiŋ dulaa musoo la londoo la kummaayaa. Bari moo kundaa le ka londoo dii musoo la. Wo le ye a tinna ali naata Ala la kitaaboo kono, m be musu dantaŋ ne tomboŋ na waatoo ti jee, musu naani dammaa doroŋ, m be wo le tomboŋ na naa ke musoolu ye sampuloo ti, musoo looɲaa, musu kendoo looɲaa, miŋ mu misilime musoo ti, moo kundaa dadaa la, sako dindiŋ kundaa aniŋ musu kundaa faŋo. I maŋ a je, moo wo moo ye Gambia koroosi bii tiloo la, biriŋ musoolu ye juloo firiŋ, julu jumaa, Wo lom ka a loŋ ko itolu mu musoo le ti. Ka a loŋ ko Ala ye i daa dookuu kummaa baa le kamma. Ka a loŋ ko i ɲanta londoo le soto la. Biriŋ wo firinta doroŋ, i maŋ a je musu kundaa be ɲaamiŋ Gambia bii. Musu kundaa be problème baa le kono bii. Musu kundaa ka feŋ ne miira miŋ maŋ tara jee. I ka ŋaaba feŋ ne la miŋ maŋ tara jee. I lafita feŋ ne la miŋ ti jee. I ye i faŋo je ka ke feŋ ne ti miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ i ye ɲee bondi jiyo kono, a ka faa le. Niŋ musoo bota a la musuyaa to, a ɲanta faa la le, kaatu a te a faŋ nafaa la. I be tuluŋ na a la musuyaa la le. I ye tuluŋ a jaatoo la. I ye tuluŋ a ɲaadaa la. I ye tuluŋ a la haaloo bee la. Wo koolaa niŋ a keebaayaata, i ye a fayi. Duŋ i ye a je Ala la daafeŋolu kono, Alamaa Ala ye a tu n ɲe. Niŋ kee keebaayaata, a ka muluŋ jawuyaa, kaatu a ɲiŋolu bee ka kati le. Kodi? Bari niŋ musoo fanaŋ keebaayaata, a ka muluŋ jawuyaa baake de. Niŋ kee keebaayaata, a ka muluŋ jawuyaa baake, kaatu i si taa tara a ɲiŋolu bee katita. Musoolu le ɲiŋo faŋo ka mee kee ɲiŋo ti. Bari niŋ i naata a koroosi, niŋ musoo muluŋ jawuyaata, niŋ musoo keebaayaata, a ka muluŋ jawuyaa baake. Woto jamaanoo, musoo siyo, aniŋ koleyaa baa, wo ka musoo la ɲiiɲaa buusi a bulu le. Woto janniŋ i be i la ɲiiɲaa buusi la i bulu, nataaloo la, aniŋ kayitoo la, aniŋ diyaamu kenseŋo, i la ɲiiɲaa topatoo, i ye a dii dindiŋo la, i ye a dii Ala la, i ye baluu jaŋ, i ye baluu jaŋ. Musu kundaa, ɲiŋ ne mu ali la dookuu foloo ti, londoo. Dindiŋ sunkutuŋ, dindiŋ mereŋolu fele siiriŋ minnu be karaŋo la, sunkutuŋolu loŋ. Musu kundaa be karaŋ na doroŋ, moo kundaa be dedaa la. Bari niŋ i murunta sanji 15 kooma ka taa 16, wo tumoo keebaalu ka sila musoo la karaŋo la le. Tubaabu karaŋo, bari i buka sila a la karantaa karaŋo la. I ka a bula a ye taa karantaa to, bari i buka haaɲi a ye taa tubaabu karaŋo la. Nte hakili la tubaabu karaŋo la, i buka soŋ a ye tubaabu kaŋ karaŋo ke, comme hiya, goodeya, how are you, i buka soŋ a ye a ke. M maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi le. Wo tumoo i buka soŋ a la, bari duniyaa taamata fo a futata temboo to. Musoolu ɲanta taa la karambuŋo to le. I ɲanta londoo soto la le. Kaatu wo londoo fanuta le, hadamadiŋo la londoo, biriŋ Adama alayhi salam, ka naa fo bii, a ka juruma ɲoŋ kaŋ ne doroŋ. Jamaana wo jamaana londoo ka kafu ka taa ɲaato. Wo maadaama musoo mu moo le ti, woto a fanaŋ ɲanta duŋ na wo guruboo kono ka londoo soto. Niŋ musoo ye londoo soto miŋ be dendiŋ dindiŋo la karoo la, ali jaŋ moyi de musoolu. Niŋ musoo ye londoo soto miŋ be dendiŋ deenaanoo soto ɲaa la, woto musoo janniŋ a be deenaanoo soto la, a ka a faŋo koroosi le. Deenaanoo ka soto ɲaadii a konoo kono, niŋ a ye a loŋ, a ka a faŋ tanka le a ɲanta miŋ domo la, a maŋ ɲaŋ na miŋ domo la. Niŋ musoo ye deenaanoo la wuluu ɲaa loŋ, woto kuu doo bi jee a te a ke la, kaatu wuluu waatoo a be a toora la le. Niŋ musoo ye a loŋ ko niŋ deenaanoo wuluuta miŋ ka ke a la, woto niŋ deenaanoo wuluuta kuuraŋ jamaa bi jee a maŋ ɲaŋ na dindiŋo muta la. Niŋ musoo wuluuta miŋ ɲanta ka ke musoo faŋo baloo la, miŋ be dendiŋ keekee la aniŋ kuu jamaa, niŋ musoo ye a loŋ, woto musoo la keekee te noo la, musoo la keekee fanaŋ te naasi la. Ɲiŋ ne mu misaaloo ti n ka miŋ dii ali la, londoo kummaayaata musoo la baluwo kono ɲaamiŋ. Niŋ i ye lopitaani taa jamaa je, moolu ka taa lopitaani. Kuuraŋo miŋ ka moolu muta, i maŋ londoo soto wo kuuraŋo to, wo le ye a tinna a ka i muta. Niŋ ŋa malaria la kuuraŋo loŋ nuŋ Gambia, teŋ nuŋ lopitaani taa te siyaa la malaria penguwo la. Kaatu malaria ka soto ɲaamiŋ, suusuulaa miŋ ka a ke, a ka a ke muntoo le, muŋ ne ka a tinna a ka a ke, niŋ ŋa wo loŋ nuŋ teŋ nuŋ malaria te siyaa la. I ye londoo soto feŋo miŋ to, a buka i monee. Woto musu kundaa londoo le mu ali la loo dulaa sabanjaŋo ti, misilime kundaa. Ɲiŋ kuu saboo, niŋ ali ye i kafu ɲoŋ na doroŋ, a bee be ali samba la Ala le kaŋ. Ali ye soŋ ko Ala le ye ali dadaa, musuyaa ye soŋ a la. Wo koolaa londoo ye kafu wo kaŋ, kaatu misilimoo le mu i ti. Moo buka a fo misilimoo ye ke misilimoo ti, bari i ka a fo a ye le ko, i hakkiloo murundi Ala kaŋ daa'iman. Fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Woto ɲiŋ dulaa misilimoo, ɲiŋ kuu saboo, niŋ wo timmata musoolu bulu doroŋ, a ka munta ko m be laa la le ko moo kundaa be dedaa la le. Bari, m baadiŋ misilimoolu, n kana n faŋ neenee. Hadamadiŋo, i kana tara siiboo kono, i ye i faŋo je i be bunjaŋo to, ite ye a miira wo buŋo mu ite le taa ti. A te ke la noo. Niŋ i kulinta siinoo la doroŋ, i buka buŋo je koteŋ. Misilime kundaa, n kana n faŋo neenee. Ala ye hadamadiŋolu bee le dadaa a ye i ke duniyaa jaŋ. Ala ye sababoolu bee le dadaa hadamadiŋo ye a ye ke duniyaa jaŋ. Duniyaa mu ɲoŋ saabaa suwo le ti. Bari ɲoŋ saabaa ka ke kayiroo le kaŋ. Bari niŋ moo ye saabaa kooroo kaŋ, wo tumoo a ye kooroo sababoo loŋ, wo maarii be i daŋ na kooroo baaroo la le. Bari niŋ moo ye saabaa baara kendoo la, wo tumoo a ye a sababoo loŋ, wo maarii be kuu kendoo ke la ka tambi ite ti. Wo le ye a tinna miiroo miŋ ka a fo ko, duniyaa ye a dadaa tubaaboolu le ye, ali wo miiroo fayi, wo maŋ ke tooɲaa ti koteŋ. Moo maŋ wo fo ite ye, Ala maŋ a fo i ye, Kiilaa maŋ a fo i ye. Biriŋ wo kumoo be fo la, fo ite bi jee le baŋ, i ti jee, kana kuma fo Ala ma, Ala maŋ meŋ fo i ma. Ɲiŋ duniyaa ye a dadaa moo bee le ye. Niŋ i ye duniyaa dadaa tubaaboolu ye, ite bi jee, i be joŋyaariŋ tubaaboolu ye, ite duŋ ɲanta joŋyaa la Ala le. Wo to ite la kumoo te beŋ na noo. Wo to londoo le mu kuwo ti miŋ ka duniyaa mara noo. Maŋ fisiyaa ɲoŋ ti feŋ wo feŋ ti Ala yaa, fo ka faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la, ka bula Ala yaamaroo nooma. Maŋ ɲoŋ daŋ duniyaa feŋ wo feŋ na, fo londi koyoo ye tara m bulu ka duniyaa balundi. Duniyaa la londoo maŋ kerekere moo ye, a kerekereta hadamadiŋo bee le ye, kaatu Ala ko le, وعلم آدم الأسماء كلها. Adama duŋ ntolu bee le bota a bala, fo niŋ a tara Gambiya Adama bi jee le, wo niŋ Adama miŋ moolu bota a bala, i maŋ ke kiliŋo ti. Duŋ maŋ la Adama doo bi jee, kiliŋ ne bi jee. Bari Gambiyaŋolu ye i faŋ suŋ Adama le dadaa. Feŋ wo feŋ i ye tubaaboo le karafa a la, i be ite karafa la saŋ jumaa? Woto i maŋ laa ite la, wo le ye a tinna i buka ite karafa. Wala fo mburu domoo niŋ taapalaapa tiimiŋo le diyaata ite ye baŋ. Wolu kuwolu na wolu tu jee, ɲiŋ duniyaa misilimoo le faŋo taa mu. Bawo a la duniyaa faŋo mu misilime dulaa le ti. Kaatu n ka a batu jaŋ ne. Wo le ye a tinna londoo kummaata musoo la baluwo to. Musoolu ko n ŋa a fo ɲaameŋ waatoo ti jee, kaatu nte faŋo la ustaas baa be siiriŋ miŋ bi naa kuma fo la ali ye, miŋ be kuliyaa la, a be fanoo la ka tambi nte ka miŋ fo ali ye. Bari n ko n bi taa n na kitaaboo kono miŋ mu n na Qur'aanoo ti. N na taa musu naani tomboŋ jee ka i ke daliiloo ti musoolu ye. Musoo looɲaa ɲanta ke la ɲaadii le moo kundaa kono? Misilime musoo ka muŋ dadaa? Ka duniyaa dadaa. Kaatu Ala ye mankutoo dii misilime musoolu la ɲaameŋ, a ye a dii misilime keelu la ɲaadii. Ka ke dankeneyaa musoolu ti. Ka ke Ala yaamari noomalaa musoolu ti, yaamaroo miŋ tana te a la. Ka ke dankeneyaa musoolu ti. Ka ke musoolu ti minnu ye a loŋ ko i be kantaroo ke la kulloo la miŋ Ala ye kulloo miŋ kanta. Miŋ be dendiŋ i faŋo jaatoo la, a be dendiŋ futuwo kulloo la, a be dendiŋ hani hadamadiŋo faŋo la ŋayiboo niŋ a la kulloo la. Woto n baadiŋ misilimoolu, ali na n tuloo loo n ka naa musu foloo miŋ tomboŋ. Ɲiŋ kamma la musu wo musu saakata ye i yaakaa la. Kaatu Ala niŋ i ye a je a ye i la kuwolu tomboŋ, a ye a ke n na kitaaboo kono, a lafita musu kundaa ye i yaakaa la, ko a ye kee doolu tomboŋ jee ɲaameŋ, puru kee kundaa fanaŋ si i yaakaa la. N be a foloo la jumaalu la, naa foloo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tooɲaa lom a la musoo too maŋ naa ka a fo ko musu kaari Qur'aanoo kono teŋ. Bari a la musoolu la maaɲaa wo naata le, niŋ a mera misilimoolu ye wo bee loŋ ne. Bari Ala naata musoo doolu fo, kaatu wo lom imra'a, a ye musoo too fo, a ye a ke kee bala, ka a tandi i la ko sampulu baa lom wo ti, kaatu wo musoolu faŋo keta sampuloo ti Muhammadu faŋo ye, aniŋ a la musoolu ye. N be musu foloo, jumaa le foloo tomboŋ na? Moo jawu baa ne sotota. Kaatu moo jawo aniŋ moo kuruŋo maŋ kiliŋ. Moo jawo, ate ŋaniyee le buka beteyaa. Moo kuruŋo, ate la baaroo le buka beteyaa. Mandinka kaŋo, ali a moyi jaŋ. Moo kuruŋo, ate la baaroo le buka beteyaa. Moo jawo, ate ŋaniyee le buka beteyaa. Wo le ye a tinna niŋ i ye moo wo moo mankutu, i kuruyaata, i jawuyaata, i faŋo faa. I la kurateete te bala le. M maŋ a loŋ fo ali ye kumoo moyi le. Moo jawu baa le nene sotota, i ka a fo a ye Firawuna. Niŋ i ye a je n ko a jawuyaata, a ŋaniyee le mu problemoo ti. Ate fanaŋ karamoo mu moo jawu, daafeŋ jawu baa doo le ti, wo lom Ibiliisa ti. Ibiliisa jawuyaa le ye a tinna a ye haasidiyaa soto Adama la. Wo le ye a tinna niŋ i ko i jawuyaata, sondome jawuyaa, a ka haasidiyaa le wuluu. M maŋ a loŋ fo n na ɲiŋ kumoo moyi le baŋ. Kaari kuruyaata, a la baaroo le maŋ beteyaa. Kaari jawuyaata, a la ŋaniyee le maŋ beteyaa. Ibiliisa ate le mu jawumaa bee jawumaa ti. Firawuna naata ke a la taaliboo ti. Bari wo Firawuna, a juubee baŋ, Firawuna semboo miŋ be a la, aniŋ jawuyaa miŋ be a la. A jawuyaata le fo labaŋo, ate maŋ lafi feŋ too ye fo ate la jamaanoo la fo a dammaa. A loota a ko, "Ana rabbukumul a'la." Nte lom ali maarii ti miŋ be maariyoolu bee santo. I ye a loŋ wo mu tooleeyaa faŋo le ti. Moo faŋo niŋ miŋ loota bii Gambia ko, nte le ye kodoo soto Gambia bee ti, ali ɲanta wo samba la muntoo le? Ali kana a samba lopitaani, ali a samba Tanka Tanka. Ate ye a la kodoo le loŋ, bari a maŋ moolu taa loŋ. Wo maŋ kendeyaa. Moo buka wo ke i la baluwo kono. Nte le mu ɲiŋ feŋolu bee waramanbaa ti, moo buka wo ke. Ala dammaa le ye wo soto, wo le ye a tinna i ka a fo Allahu Akbar, ate le warata feŋo bee ti. Mankutoo la, too la, feŋo bee la. Wo Firawuna, ate mu moo jawu baa le ti. A ka mantoo doolu le taa, wolu le be a bulu. A ye wo mantoo joŋyaa miŋ keta Bani Israil ti. Wo kono deenaanoo bi jee miŋ bi naa ate faŋo la mansayaa tumbuŋ na Ala la duɲoo kaŋ, meŋ mu Muusaa ti. Wo naata kuluu ate faŋo la buŋo le kono, ka kumoo sutiyandi. Bari wo Firawuna niŋ a la jawuyaa ɲaa wo ɲaa, musoo le be a koto. Musoo miŋ keta musu kende baa ti. Wo musoo taata le fo Firawuna la semboo, a la mansakundaa semboo, suu ɲiimaalu, buŋ ɲiimaalu, semboo, kodoo, sanoo, a maŋ a juubee, a ye miŋ ne je Ala. A ko Ala ye ko, n lafita i ye buŋo loo n ye i la arijanoo kono, i ye n tanka Firawuna la, a niŋ a la baara kuruŋo. Musu jelu le be wo noo la bii? Bii hani i taata moto kotoo taa, i ye a pentur, i ye a londi koridaa daa to. I ko i naata musu ɲinoolu la jee. Bitaŋo foloo le be a fo la i ye ko naa, a be kapeti wulaŋo, a be wo le ke la i bundaa to. Kaatu moto kotoo be looriŋ bundaa to. Duŋ a ka siisii le fanaŋ. Duniyaa la feŋo ye sondomoolu mara. Moolu maŋ valeuroo je hadamadiŋo baluwo bala, bari i ye nafaa le je hadamadiŋo faŋo ye. A ko Ala ye Firawuna niŋ a la ɲiŋ semboo bee, n tanka a la. Bari n lafita i ye n kanda, i ye n faa diinoo kaŋ, i ye arijanoo loo n ye. Kaatu musoo miŋ ka baluu mansa buŋo kono, wo musoo ka ɲina duniyaa la le. Musoo be baluuriŋ diimaa kono doroŋ, a ka ɲina bataa la le. Wo le ye a tinna niŋ musoo bota diimaa kono, niŋ a ye bataa ke doroŋ, niŋ a maŋ keekuu, a ka kotoo juuna le. Musoo, a be bo la diimaa kono, a be kotoo la. Hani n maŋ tara tooɲi kaŋ, bari wo loŋ tooɲaa ti de. Niŋ i ye musoo je a ka gesineeroo duŋ kunuŋ, i ye a je a ka foka jaayoo saŋ bii, wo musoo bataata le. Musoo maŋ lafi bataa la. M maŋ a loŋ fo ali ka kumoo moyi le baŋ. Wo musoo juubee, n lafita wo bii musoo le ko exemple ti. Bii Firawuna te duniyaa, bari duniyaa fanaŋ bee mu Firawuna le ti. Firawuna te duniyaa de, bari duniyaa fanaŋ bee mu Firawuna le ti. Hani n be siyo miŋ to, ɲiŋ siyo faŋo mu Firawuna siyo le ti. A keta ɲaadii le? Nte fele niŋ n na moto kotondiŋo naata. Doo niŋ a la moto kotondiŋo naata. Doo niŋ a la rayida naata. Doo ye gesineeroo duŋ. Doo la jifoo kono dalasi wuli 10 ne bi jee. Doo wuli kiliŋ. Problemoo be duniyaa, moo bee be miira kaŋ baluwo m be a ke la ɲaadii le sooma. Moo ti jaŋ miŋ maŋ tara miira kaŋ sooma dapaasoo la. Dapaasoo loŋ Firawuna ti bii. Dapaasoo la sotoo niŋ a la sotobaliyaa, wo loŋ Firawuna ti. Moo jumaa le si sabari noo koleyaa niŋ bataa niŋ sotobaliyaa la? I ye Ala miira, i ye moolu kuluu, i ye moolu londi siloo kaŋ. Jumaa le si paree a la bii? Woto wo tumoo Firawuna kiliŋ ne be keeriŋ, bari bii Firawuna le te baŋ na. Wo Firawunolu fanaŋ kono, niŋ i ye saatee muta bii, bala kenseŋo i be wo le je la. Bala kenseŋo duŋ jamaa be jumaalu le la kuwo kono? Musoolu. Wo le ye a tinna musilime musoolu, ali be janfaa jawubaa le kono. Ali be janfaa le kono fo n si a fo. Misilimoolu ye sonkoo niŋ ɲoŋ tooɲoo bula, i ye janfaa fo i ye miŋ dadaa musoo kamma. Musoolu ye tuloo dadaa, ali ka ali faŋ koyindi, Ala ye ali findi n ko, i ɲanta soŋ na i la musuyaa la, Ala ye i dadaa ɲaamiŋ, i ye a tiɲaa i bulu le. I ka tuloo maa puru i ye koyi. Jumaa le lafita i ye koyi? Moo maŋ lafi i ye koyi, i faŋo le lafita ka i faŋo koyindi. Puru muŋ, ite kuuranta le, kaatu i ye a miira koyoo, wo le beteyaata fiŋo ti. Woto i ye Ala soosoo jaŋ ne, kaatu ate le ye i tomboŋ, a ye i findi. Muŋ ne ye a tinna i ka a fo a ye n koyindi? I ye a tooɲi le. Wo le ye a tinna jikoo a buka fo daa la, jikoo ka bondi baaroo le bala. Wo le ye a tinna a too mu leerar le ti baŋ, a too mu heesal le ti baŋ, a too mu pengu le ti baŋ. Ali ye too diyaa la, ali niŋ ali ye a ke, niŋ dindiŋolu ye a je, sooma i be a ke la le. Musoolu ye ali jamfaa, i ye kuntijoo naati ali ye, plastikoo. Ali ka a ke ali kuŋo kaŋ, ali niŋ a ka taa, ali ye a miira ali ɲiiɲaata le. Bari ali maŋ a loŋ ko, niŋ i taata Fajara, ali a juubee de, niŋ i taata Fajara Hotel, tubaaboolu niŋ i ye a je i ka naa Fajara Hotel, suloolu le bi jee, suloolu. Suloolu le ka a tinna tubaaboolu ka naa i ka kodoo joo dolaaroo ka naa suloolu juubee. Suloo kuntiɲoo le soto, fo a maŋ kuntiɲoo soto. Woto Ala ye i daa ɲaamiŋ, i ɲiiɲaata wo ɲaama le. N bala naa kulloo kiliŋ fo ali ye, musoolu. Ali ka ɲiŋ kuntiɲaa fiŋo miŋ je, Ala ye a ke ali kuŋo to, ali ye a nafaa loŋ ne baŋ? Niŋ i ye beroo fayi santo, muŋ ne ye a tinna beroo ka joloŋ naŋ? Niŋ a miira feŋ ne be bankoo kaŋ miŋ ka a saba naŋ. I la ɲiŋ kuntiɲaa fiŋo, ate semboo be a la le, niŋ i tiita santo faŋo, i te joloŋ na noo naŋ. Kaatu ɲiŋ kuntiɲaa fiŋo, a ka jazibiya tiɲaa le. Gravitation. Ala ye i tomboŋ, wo le ye a tinna i ɲoŋ moo garantiriŋo, ite moo fiŋo, ite le garantita daafeŋo bee ti. Ite ɲiŋ kuntiɲaa fiŋo, niŋ i be looriŋ tiloo koto, tiloo ka nooroo le fayi miŋ jawuyaata, a si i barama noo. Bari i la kuntiɲaa fiŋo ka a tinna wo nooroo, a ka fayi, a buka i kuŋo barama. I ka taa muŋ kuntiɲaa ke a bala, plastikoo. Plastikoo niŋ dimbaa bee kiliŋ. I be i faŋ faa kaŋ. Wo le ye a tinna i ye musu wo musu je siloo kaŋ, hani a bi taa marisee to a be diyaamu kaŋ a faŋo ye. Kunkeŋolu bee be faji kaŋ. Plastikoo be moo miŋ kuŋ na, wo be kuu kendoo miira la baŋ? Plastikoo be moo miŋ kuŋ na ɲiŋ Gambia tili koloŋo kono, wo maarii be kuu miira la baŋ? A be a fo la a faŋo ye caaloo mu jelu le ti, ɲeekoyoo mu jelu le ti, jaatoo mu jelu le ti. I be ke la teŋ ne fo i ye futa marisee to i ye naa. Ali wolu tu jee, wo mu jamfaa fulanjaŋo le. Sabanjaŋo, i naata i ko ali ye ko, Indiyanoolu, i nuŋo le ɲiiɲaata ali nuŋolu ti, ali ali nuŋo soo, ali ye nee ke a kono. Wo le be ali ɲiiɲandi la. Ndeysaan. Ɲiŋ ne keta balafaa ti. Ali wolu tu jee, wo mu jamfaa le ti. I taata fo labaŋo ali neŋo. I ko ali ye ko ali a soo, ali ye nee ke jee. Ali a tu jee. Ali a tu jee. Ala ye hadamadiŋo dadaa le, a ye a daaɲaa ɲiiɲandi. A ye ntolu dadaa ɲaamiŋ, a ye londi baa le ke ntolu daaɲaa to. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ali faŋolu keeɲaa, konoto niŋ banta, ali te a koroosi la baŋ? Woto musu kundaa, ɲiŋ ne mu jamfaa domandiŋ ti ali be miŋ kono. N ko musoo fele miŋ ye a loŋ ko a be mansakee la buŋo kono, mansakee miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Bari musoo maŋ duniyaa nafaa je, a maŋ duniyaa diyaa je, a ye jika kendoo le je aniŋ dindiŋ kuluwo. Muusa, jiiboroo ye Muusa naati mansakee la buŋo kono. Firawuna deenaani wo deenaani naata, kaatu a la juubeerilaalu ko a ye le ko deenaanoo be wuluu la miŋ be i la mansayaa tiɲaa la. Deenaani wo deenaani a si a faa. Ala juubee, Ala la semboo mu muŋ ne ti. Deenaanoo miŋ bi naa ate faŋo tiɲaa la, a faŋo le bi naa wo kuluu la. I jututa feŋ wo feŋ na, a be i tiɲaa la le. Musoolu, ali kana jutu ɲoŋ diŋo la. Ali kana jutu ɲoŋ keemaa la. Niŋ ali denta kee la, ali kana jutu ɲoŋ na. I jututa feŋ wo feŋ na, a be i daŋ na le. I jututa feŋ wo feŋ na, a be i daŋ na le. Kaatu niŋ ite jututa feŋo la, wo ka tiɲaa ite ɲaa koto le. Wo tumoo Ala be wo dadaa kaŋ. Ite hakiloo ka bo wo kaŋ, i hakiloo be kuu doo kaŋ, luŋo miŋ wo malata, i ko a malata muŋ tuma le. Ala le ye a dadaa. I la jutuwo le ye a tinna Ala ye a joo. Wo musu kendoo, a juubee baŋ. Wo dindiŋo biriŋ i ye a muta, a ye miŋ ne fo Firawuna ye? A ko Firawuna la soojaroolu ye, لا تقتلوه, ali kana ɲiŋ deenaanoo faa. Woto musoolu, ali la moo kundaa dookuu foloo, ali kana dindiŋolu faa. Niŋ n ko n kana dindiŋolu faa, a maŋ ke ka i faa ka i baadee de. Ka dindiŋolu faa, faa mu saba le ti. Ka dindiŋolu faa, wo lemu ka dindiŋolu karandi jika la miŋ be i tiɲaa la sooma. Faa lemu. Kaatu Ala hani kaafiroo a ka i kili fureelu la le. Kaatu i be baluuriŋ, a ka munta ko i te baluuriŋ. Miŋ ye i dadaa, ite maŋ laa wo la, i la baluwo nafaa te a la. Saayaa fulanjaŋo, ali kana dindiŋolu jaahiliyandi, ali i londi aada kendoo la, aniŋ jika kendoo, niŋ i maŋ wo ke doroŋ i ye dindiŋo faa le. Sabanjaŋo, dindiŋo karandi a be baluu la moo kundaa ɲaamiŋ. A fo a ye ko niŋ i niŋ keebaa benta kontoŋ, i bariŋo a ye a bondi ɲoŋ to, a ye a binkoolu bondi ɲoŋ to, a ye a fandiŋolu bondi ɲoŋ to, a ye a fulaŋolu bondi ɲoŋ to. Wo tumoo wo le be n na jaŋ. Bari bii ali, musu wo musu ka a fo a diŋo ye hakiloo tu kaari to. Dindiŋo niŋ wo ye keebaayaa. Musoolu, ali ka jawuyaa fii, bari a labaŋo ka naa denkuŋ moo kundaa le kaŋ. Atolu loŋ karambuŋo ti, atolu le mu lampoo ti miŋ ɲanta diboo bondi la. Bari niŋ ali ye batiriyoo bondi wo lampoo kono, porobuleemoo be ke la moo kundaa la le. Wo batiriyoo wo le mu jika kendoo ti, miira kendoo, aniŋ ŋaniya kendoo. Firawuna ko la musoo ko, ali kana wo dindiŋo faa. N na dindiŋo tu jee, n si a ke n diŋo ti, kaatu diŋ te i bulu noo. Wala a si n nafaa. Wo le ye a tinna Ala le ye moolu dadaa, a ye i naati niŋ wuluulaalu la, bari i be miŋ nafaa la, i te wo loŋ na. Wo le ye a tinna moo kende jelu le be duniyaa, i be moolu nafaa kaŋ, i la wuluulaalu be bankoo koto. Moo jelu le be bankoo kaŋ, i wuluulaalu be baluuriŋ, i maŋ i nafaa. Woto moo maŋ a loŋ, moo wo moo Ala ye feŋ ne dii a la, a ɲanta miŋ ke la duniyaa. Woto dindiŋolu, i ye a je, musoolu, atolu, ali la kuwo warata baake le Ala yaa. Ali la kuwo buuɲaata baake le Ala yaa. Kaatu atolu loŋ karambuŋ foloo ti. N ko ali n na karaŋ daafeŋolu la baŋ? Daafeŋolu, niŋ i diŋolu maŋ loo noo i faŋolu ye foloo, hani ɲiŋ daafeŋolu miŋ dalita suwo kono, ɲankumoo. Ɲankuma dimbaa, a jarita a ye le a ye keloo ke, ate ye faa dankaa diŋolu ye gaɲee. Soloolu be wo ɲaama le, jatoolu be wo, hani kunoolu be wo ɲaama le. Bari moo kundaa, ate le ka moo taa, a ye a wuluu bii, a ko a ka a la maloo le nuŋ, a ye taa dindiŋo fayi siloo kaŋ. Muŋ ne ye wo saabu? I si a loŋ ko tiɲaaroo keta moo kundaa le. A maŋ foloo Gambia, a be duniyaa biriŋ cuk. Bari kuu loŋ miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. Niŋ musoo mu kiliŋ ne ti, musu kundaa, niŋ n lafita moo kundaa dadaa la, ali na ke ko musoo miŋ ye a loŋ ko Firawuna la musoo. A maŋ semboo je, a maŋ pajeeroo je, a maŋ kodoo je, a maŋ palaasoo je, a maŋ a la dambee je, a ye Ala le je, a niŋ ka moo dadaa. I maŋ a je Muusa, ate le ye Muusa kuluu, bari Muusa naata miŋ ne ke, Muusa ye duniyaa bee foroyandi. Kaatu Muusa ye n karandi, n ɲanta kana la niyo la tooroo la ɲaamiŋ, aniŋ moo jawoo fanaŋ na tooroo la. Fulanjaŋo, n be musoo miŋ tomboŋ na ali ye, wo musoo, wo le naata Mariyama wuluu. Mariyama, miŋ ye Isa wuluu a baamaa. Isa mama musoo, n bi naa wo le fanaŋ tomboŋ na Qur'aanoo kono, ka a ke sampuloo ti musoolu ye. Musoo fele miŋ ye a loŋ ko, Ala naata miŋ ne fo a ye. Musoo ye konoo taa waatoo miŋ na, a juubee, a ye miŋ fo Ala ye. A ko ite Ala, feŋo miŋ be nte konoo kono, niŋ a kerekere, niŋ a wuluuta, niŋ a keta kee ti, n be a dii la ite le la. Musu jelu le si wo noo bii? Niŋ a mira saayiŋ musoolu faŋo niŋ konoo taamanseeroo funtita, niŋ a keta dinkee ti, musoolu faŋo ka miŋ duwaa, wo lemu Ala, n lafita miŋ be n konoo kono, niŋ a wuluuta, i ye a ke koditii baa ti, walla i ye a ke peresidaŋo ti, walla i ye baakuwo siloo sooneyandi a ye. Niŋ a mira sabanjaŋo, ɲiŋ ne ka fo de. N maŋ a fo baakuwo tana baa la de, baakuwo niŋ i ye a je moo bi taa baakuwo koleyaa le warata. Durumoo niŋ i ye siisiyee niŋ jiyoo ke durumoo kaŋ, a ka funti le. Fo a buka funti dinkoo kono? Ntolu fanaŋ bufata le fo n se funti. Bufoo siyaata. A si ko le niŋ i si buwo ke a kaŋ, a botiri moo buka miniti 3 ke wo to. N maŋ a loŋ fo ali ye a moyi. Ala maŋ i tanka la i ye kaanoo ke wo siisiyee kaŋ. Janniŋ i be a bufa la faŋo le niŋ boroo ka naa. So n be kaana temboo le to, kaanoo siyaata Afrika fo moolu si taa, moolu bataata le. Ali na taa tubaaboolu yaa, tubaaboolu si naa Afrika. Ntolu nenoo si n faa jee, tubaaboolu si Afrika dadaa. Niŋ itolu fanaŋ bataata, i si muruŋ naŋ, ntolu fanaŋ ye muruŋ naŋ. Woto wolu ne be Afrika samba la. Ala maa le n bee maa. Misilimoolu maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Misilimoolu le ɲanta duniyaa loo la. A londoo niŋ sababoo be i bulu, kaatu duniyaa be looriŋ hamoo le kaŋ aniŋ batoo aniŋ kuu ɲiimaa kee. Woto niŋ a keta wo ɲaama, misilimoolu, musoo fele miŋ ye a loŋ ko Ala ko ɲaadii, imra'atu Imran. A keetoo a ye wo le fo, Ala buka musoo too dantee ko ntolu ka miŋ ke. Ntolu ka a fo ko you are invited with your wife, madam walla Mrs. Ka i la musoo too kankulaa duniyaa bee kono, sako TikTok aniŋ WhatsApp o kono. I be musoo too taa kankulaa la puru muŋ? Qur'aanoo buka musoo too dantee, a ye Mariyama dammaa le too dantee, daliiloo le fanaŋ be wo la, n te wo kacaa la bii. Wo musoo ko Ala ye ko miŋ be n konoo kono niŋ a kerekere ite le, wo kotoo mu muŋ ne ti? Musu wo musu, Konoo be i la wo, i wuluuta wo, diŋo be i bulu, a kata i ye a kerekere Ala ye. Ka diŋo kerekere Ala ye, wo lemu ka a londi sila kendoo kaŋ. Ite baafaŋo hani niŋ a tara jikoo be i la miŋ maŋ beteyaa, kana soŋ dindiŋo ye a loŋ, kana moo kooma kuma dindiŋo ɲaa la, kana bala kensaŋo ke dindiŋo ɲaa la, kana heesaloo maa dindiŋo ɲaa la, kana a fo dindiŋo ye ko ka a fo kaari, kaari maŋ beteyaa, kana a fo dindiŋo ye kaari neŋ, kana jika ɲiimaa taa la. Wo lemu ka dindiŋo dii Ala la, ka a londi siloo kaŋ. Niŋ ali ye wo ke doroŋ moo kundaa diyaata. I ye a je wo le ye a tinna m baalu niŋ mamoolu minnu banta, Ala be Ala hina le ma. Ntolu ka a fo wolu maŋ karaŋ, wolu le karanta ntolu ti. Ntolu ye faloo la karaŋolu ke, ali ye faloo la karaŋo loŋ ne baŋ? I ye a dookundi biriŋ somandaa fo tiloo ye bo, i ye ɲaamoo landi a koto, a ye a ɲimi. Wo lemu fali karaŋo ti. Muŋ na ka moo nafaa baŋ? I ye faloo lipa, i ye a lipa biriŋ somandaa fo tiloo ye boyi. I ye naa ɲaamoo landi a koto, a ye wo ɲimi. A ye wuuri, a ye i laa. Wo maŋ ke karaŋ ti. Woto ɲanta miŋ ke la, londoo, a ka moo yelemandi le ka i ke moo kutoo ti. Londoo ka moo tamba le fo a ye lafi a ke la malaayikoo ti. Woto musoolu, ali ali diŋolu kerekere Ala ye. Niŋ i ye diŋo kerekere Ala ye, Ala ka ite fanaŋ kerekere diŋo ye le. Wo le ye a tinna annabi moo kende baa bi jee, i ka a fo a ye ko Lukuman, biriŋ a ye a diŋo kawandi, a ko a ye ko ite n diŋo, m be i kawandi la kana fula kafu Ala ma. Biriŋ a ye i bandi waatoo miŋ na, Ala ye kiitiyo kuntu, a ko, ŋa hadamadiŋo yaamari, a ye nte Ala dammaa batu, a la wuluulaalu fanaŋ, a ye ɲiiɲaa ke i ye, ɲiiɲaa danta daameŋ. Wo le ye a tinna moo wo moo ko i diŋo ye Ala hayi naŋ jana, Ala ka a fo i diŋo fanaŋ ye le, i wuluulaa hayi naŋ jana. Moo wo moo ɲinata Ala la, i maŋ i diŋo samba wuluulaa yaa, i diŋo fanaŋ be i samba la seetaanoo yaa. Musoolu, ɲiŋ mu musu fula le ti. Bari m bi naa musu fula le fanaŋ fo la, n ko naani. Musoolu si a kata i jamfa, i kana ke wo ti. Musoo doo le bi jee, annabiyomoo la musoo lemu aniŋ kiilaa. I ka a fo a ye Nuh. Ate lemu annabiyomoolu niŋ kiilaalu la moo foloo ti. Niŋ a miira ali ka a moyi le Nuha, i ka a fo Nuha la kuluŋo aniŋ jii baa ye duniyaa muruŋ muruŋ waatoo miŋ na. Musoo be a bulu, diŋo be a bulu. Wo diŋo keta diŋ ti miŋ ka wuluulaa la kaŋo soosoo. Musoo fanaŋ bi jee miŋ ka kee la kaŋo soosoo. Woto musoo, ali la karambuŋ foloo, m batu dindiŋolu ye a je ko, ite baa niŋ faa diyaata le. Ite baa be faa la yaamari kendoo ke kaŋ. Ite baa be faa topatoo kaŋ. Bari ite faa fanaŋ be baa topatoo kaŋ. Ite fanaŋ faa be baa hakoo diya kaŋ. I ye a je niŋ n ko musoolu ye keelu topatoo, woto keelu fanaŋ ye musoolu topatoo, wo tumoo le koridaa ka diyaa. Kereyaa ye maa, tiyayaa te maa la, wo maŋ diyaa. Moyi, tiyayaa ye maa, kereyaa te maa la, wo maŋ ke luwaa tilindiŋo ti. Fuloo bee le ɲanta maa la. Niŋ kereŋo ka taa tiyoo ɲimi, tiyoo fanaŋ ye taa kereŋo yaa. Hani a be a tiyoo buusi la, tana te a la. Tit for tat la. Woto niŋ dulaa kummaayaata baake le, atolu musu kundaa ɲiŋ kamma la moo kundaa be dedaa la ɲaameŋ. Waatoo ti jee, n niŋ musoo taalu ye, n ko ali ye ko, Nuha la musoo, a moyi de, annabiyomoo niŋ kiilaa, a la musoo tuta halakoo kono le. Muŋ ne ye a tu halakoo kono? A ye a keemaa la yaamari kendoo le soosoo. Bari niŋ kee ye i bula yaamari jawoo la, kana bula a nooma de. Ala ko kana bula wuluwulaa fuloo faŋo nooma. Niŋ i ye i yaamari feŋ na miŋ maŋ beteyaa, londoo te i la. Duŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko i ye ko kana bula daafeŋo nooma, niŋ a ye yaamaroo dii i la miŋ be ite maarii daari mansoo soosoo la, wala miŋ be Ala soosoo la. Woto ɲiŋ musu fula, sabanjaŋo, musu kana kaati. Musu doo mu muŋ ne ti, i ka a fo annabiyomoo niŋ kiilaa miŋ ye Luutu la musoo. Luutu mu annabiyomoolu niŋ kiilaalu ti, yaaki jamaanoo moolu le kaŋ minnu ye a loŋ ko kee niŋ kee le ka futuu, musu niŋ musu le ka futuu. Wo saatee bee mu moo kuruŋo le ti, moo kende ti jee, fo luntaŋo ye wo le ke i kaŋ. Wo le ye a tinna saatee wo saatee, duŋ, n kana sii n ka n buloo laa ɲoŋ kaŋ ka a fo ko, ite kanata le, kaari kanata le. Hadamadiŋ walla hadamadiŋ kundaa, niŋ bee maŋ deŋ naa dedaa, masiiboo be ke la n na le. N be bankoo miŋ kaŋ, ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, ali sonta, ali maŋ soŋ a la, kuu le ka tabi n na moo kundaa kono, miŋ ye a loŋ ko Luuti la moolu tumbunta miŋ kamma, a be siyaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Kee niŋ kee ye futuu, musu niŋ musu ye futuu. I ye a loŋ ntolu Gambian misilimoolu la problème mu miŋ ti. Moo wo moo ye i la kontoŋo domo fo i konoo faata, i ye i buloo kuu. I ko alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ ite ye i laa, i ka siinoo le i ye koronto. I be koronto kaŋ doroŋ. N ka ɲiŋ ne le kombe duniyaa dulaa le to, miŋ ye a loŋ ko misilimoolu bee ɲanta kafu la le ka yaamaroo ke. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Moo bee ɲanta kafu la ka moolu yaamari kuu kendoo la, ka i fatandi kuu jawoo la, aniŋ ka moolu kili kayiroo kaŋ. Niŋ annabiyomoo niŋ kiilaa ye a kii saatee miŋ to, niŋ maaɲaa le bi jee. Musoo be a bulu, musoo miŋ jikoo fanaŋ maŋ ɲiiɲaa. I ye a loŋ ko jikoo aniŋ kuriyaa. Musoo maŋ kuriyaa, bari a jikoo, a jawuyaata le, ŋaniyee le maŋ beteyaa. Wo halakoo naata waatoo miŋ na, musoo tuta jee. Woto musu kundaa, niŋ i ye kuu kuruŋo je a be tabikee koto, niŋ i ye kuu kuruŋo moyi a be dadaa kaŋ, a futata i tuloo la, a kata i ye feeroo bee ke i ye a dadaa, niŋ wo nteŋ, niŋ halakoo naata wo dulaa to, niŋ i bi jee a be i samba la le. Kaatu moo wuli miliyoŋ kiliŋ na saayaa kuu kuruŋo kaŋ, wo maŋ feŋ talaa Ala la balafaa to. Bari moo kiliŋo fanaŋ na beteyaa, ka a tu jee a ye baluu, wo maŋ feŋ ne fanaŋ talaa Ala la balafaa to. Woto moo kundaa, musu kundaa, n na ɲiŋ musu naanoo le dii ali la. Fuloolu beteyaata baake, ali ye i ke sampuloo ti. Fuloolu maŋ beteyaa, bari m bi naa kuwo bee soroŋ na daamiŋ, wo lemu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waatoo miŋ Ala ye a kii, a ye a tara musoo le be a bulu, musoo miŋ mu musoolu la musoo ti. Musoolu la musoo mu muŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko musoo beteyaata ɲaa wo ɲaa, i ka i la beteyaa taa wo le bulu. Foloo foloo, ate lemu moo foloo ti miŋ dankeneyaata Muhammad niŋ miŋ naata, sallallahu alaihi wasallam. Musoolu, ali ke foloo ti miŋ ye a loŋ ko ali be laa la a la. Ali ye dindiŋo landi a la, hani kee lafita sika la a la, ali ye a landi a la. Fulanjaŋo, wo Khadija radiyallahu anha, wo lemu musoo ti miŋ loota kiilaa bala ka a maakoyi ɲiŋ koleyaa bee kono, a ye koleyaa bee taki a niŋ kiilaa. Woto musu kundaa, niŋ kee ye feŋ soto bii, ali be a domo kaŋ. I be gesineeroo duŋ kaŋ, niŋ i ye kee bayi dookuwo la, walla a la kodoo tiɲaata, kana a fo ko m be n faŋ bo la a to, m bi taa moo doo ɲiimaa la. Ali kana wo ke. Ali loo kee fee waatoo miŋ a loota i fee. Sabanjaŋo, tooɲaa loŋ bii jamaanoo, kee kuruŋ bi jee, musu kuruŋ bi jee. Musu bete bi jee, kee bete bi jee. Musoo la sotofeŋo ate le taa mu, sariyaŋo maŋ sembe dii kee la i ka a buusi a la. A taa loŋ. Bari niŋ i ye a suutee ko kee feŋ te a bulu, a be a kata kaŋ, harijee sababoolu maŋ naa, kana i buloo laa i la feŋo kaŋ. A bula keeyaa faŋo nafaa, maadaama a nafaa be muruŋ na dimbaayaa le kaŋ. Bari i ye i buloo laa i la feŋo kaŋ, i ye a bali, wo koolaa a ye taa sii musu bantabaa to, i ka a fo nte la kewo ate buka dabaasoo faŋo dii noo. Ite ye i faŋo ŋayibe le. Ite be moo koto a buka dabaasoo dii noo, ite ka muŋ ne sii jee? Woto i ye i faŋo tandi le ko i la kumoo maŋ ke tooɲaa ti. Kaatu niŋ dabaasoo buka dii, i te domori la. Moo buka domoroo ke daameŋ, a buka sii jee. Woto musoolu, ali na wo taa Khadija bala, radiyallahu anha, liimaaniyaa kendoo, ka loo kee fee koleyaa kono. Miŋ be i bulu, ka dimbaayaa nafaa, i niŋ kee, bari kee fanaŋ si musoo nafaa de, niŋ a kenta. A kana ke suluwo la kudee ti. Suluwo la kudee, feŋ buka kafu a kaŋ jee, adammaa le ka a domo. Woto niŋ a keta wo ɲaama, kee niŋ kee ye a soto, a ye musoo soŋ. Niŋ musoo ye a soto, kee koleyaata, a ye kee fanaŋ soŋ. Niŋ n futata jaŋ, n si a fo ali ye ko, ɲiŋ ne mu n na loo dulaa ti, n be daŋ na jaŋ ne. Alamaa Ala ye n na kuma kendoo ke kuu ti moolu si miŋ moyi. Miŋ ye a loŋ ko kuma loŋ miŋ maŋ laa kuu, Alamaa Ala ye moolu sondomoo ɲinandi a la. Alamaa Ala ye m bee ke a la moo kendoo ti. Alamaa Ala ye musu kundaa londindi. A ye i londi diinoo kaŋ, dindiŋ kundaa ye dadaa, niŋ dindiŋ kundaa dadaata, jamaanoo miŋ ka naa, moo te a fo la moo ye siloo fele, bee be sila teyindiŋ wo la taa la. Ala lafita musilimoolu ye ke wo ɲaama le, bari moo 10 te ke la noo moo kuruŋo ti, moo kiliŋ ye ke moo betoo ti, wo moo 10-wo maŋ soŋ i danku la moo kiliŋo la, wo duniyaa buka diyaa. Kuriyaa siyaata daa wo daa, jawuyaa be siyaa la. Niŋ jawuyaa niŋ kuriyaa be daa wo daa, Ibiliisa dammaa le la mansakundaa ka taama wo to. Alamaa Ala ye n tanka wo la. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك، جزاكم الله. Ala baraka, ala baraka. السلام عليكم ورحمة الله. Ala baraka, bisimilla. Ala baraka, ala baraka. Amiin, amiin.